Абон Хуссар Ирыстоны мысынц, фондз боны хӕсты чи фӕмард, уыдоны. 14 азы размӕ гуырдзыйы ӕфсӕдтӕ ӕппӕтадӕмон бадзырдты сӕрты ахизгӕйӕ ӕхсӕвыгон Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбабырстой. Фӕнд кодтой сабыр цӕрӕг адӕмы сӕ райгуырӕн зӕххӕй фӕсурын. Ирон адӕм Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххуысӕй бахъахъхъӕдтой сӕ фыдыуӕзӕг. Знагӕн ныхкъуырд радтой, фӕлӕ дзы фӕмард бирӕ адӕм. Куыд бынӕттон цӕрджытӕй, афтӕ Уӕрӕсейы сабырдзинад тауджытӕ дӕр. Фондз боны дӕргъы цыд тугкалгӕ хӕст. Фӕстӕдӕр августы кӕрон Уӕрӕсе Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазийы банымадта хӕдбар паддзахадтыл. Уыцы цаутӕ никуы ферох уыдзысты куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Цхинвалы мысӕн мадзӕлттӕ райдыдтой знон. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты мемориалы ацыд зӕрдылдарӕн акци. Аргъуантӕ ӕрымысыдысты хӕсты амӕттӕгты. Национ музейы та байгом къамты равдыст «Бузныг Уӕрӕсе», зӕгъгӕ. Мысӕн мадзӕлттӕ адарддӕр кодтой музей Сожженных душ-ы Тъбеты. Цӕгат Ирыстоны номӕй Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Цхинвалмӕ ацыд делегаци. Йӕ сӕргъы парламенты сӕрдар Алексей Мачнев. Фембӕлдысты Хуссар Ирыстоны президентимӕ. Гаглойты Алан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстойнаг ӕфсымӕртӕ кӕддӕриддӕр сӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууынц, уый уӕлдай зынаргъ у. Мы помним и ценим, что наши северные братья в самые тяжелые времена и в радостные моменты всегда были рядом, мы всегда чувствовали плечо наших братьев. И сегодня очень благодарны, что приехали и сегодня находитесь рядом с нами. Алексей Мачнев фӕнысан кодта Хуссар Ирыстоны историйы 2000 азы цы фыдӕвзарӕн бонтӕ скодтой, уыдон хъуыдыйаг сты ӕгас Уӕрӕсейӕн дӕр. Этот день, он памятен был, есть и будет. Я помню, как в Республике Северная Осетия Алания вся республика, буквально от мала до велика, были включены в эти процессы. Люди приносили то, что могли, какие-то вещи, встречали близких, родственников, встречали просто людей, помогали. Это одна семья, это один народ, и так должно быть и так есть. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой ӕрвылазон акци «Свеча памяти», зӕгъгӕ, мысӕн мадзӕлттӕ цӕуынц Мӕскуы, Абхази ӕмӕ Италийы горӕтты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Такъоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ.